Sida moi topic te jabole ase, bishi time nalobo. Etu video to olop lamba bi hobo pare. To thumbnail te sa nishina aru title te sa nishina, Dreams Unlimited tahan la channel to 1 million punchise. Bishi bhal khobor ase aru tahan ke appreciate bi kuri ase aru congratulate janai di ase. Tahan la first channel eneka ase Nagaland te 1 million puncha tu. North East bahar te alag khan te bishi channel khan bi 1 million punchi na par hoina bi ase. Hoile mohan la support, mohan bishi manu support bi korise. Hoile Nagaland tu 1 million population bi bishi ase. Etu moi request kuribo mon ase. Moi la subscriber khan tu, moi tu ekta chutu mutu YouTuber ase, iman bishi subscriber bi nohoi. Hoile moi la subscriber sob manu bi tahan ke support kurile, tahan la channel subscribe kurina dile bishi bhal hobo. Nagaland te 1 million pra bi bishi manu ase. Etu karne moi request kuri ase, sob manu bi tahan ke support kuribi, tahan ke subscribe kuribi koina request kuri ase. Tahan la struggle tu bishi ase. Moi la personal favorite team member tu hoile, sob manu bi favorite ase. Moi la personal favorite tu hoile Imkong Chuba Longchar. Etu Reverend Fredericks koina ase, tai la picture apni khan sabo pari ase. Tai la acting tu bishi khushi pai, tai la timing, comic timing tu bishi bhal ase de. Aru tai theater artist, moi bi ekta theater kuri na aha moi jane, moi bishi workshop te bi attend kurise. Tane moi jane keneka acting tu keneka ase, iman hard ekta ase. Comedy, especially comedy la timing tu hoile bishi ekta important ase. Actor karne, as an actor karne comedy ekta important source ase entertainment kuribo karne, public khan ke entertain kuribo karne. Tahan la struggle bishi ase. Dreams Channel khan tu poila komti subscriber pora 1 million tok aha tu hoile bishi mehnat kurise, iman sal lagise sabi to, iman sal mehnat kurina aha tu hoile Naga manu khan aro future te bi support kuribi koina tahan ke etu message moi la video la through pora janai di ase. Etu tu tahan la message karne moi as a fan ekta message di ase, aro sob manu ke bi request kuri ase tahan ke support kuribi koina. Etu short pora moi janai di ase, aro moi tahan ke Dreams Unlimited la family member khan ke kobole mon ja ase, Sir Imkong Chuba khan ke bi kobole mon ja ase, by chance etu video sai thakise koile, sir, moi apni la biggest fan ase, aro ekbar log kuribo mon ase, like ekta log kurina ekta selfie hoile bi ekta click kurina fan movement ekta thake na, etu moi kuribo mon ase. Ekta selfie nohoile bi ekta clip, photo clip kurina bi olop ekta duita kotha kurina bi, like autograph hoile bi ekta mangile bishi moi khushi pabo. Especially moi Imkong Chuba sir ke log kuribo mon ase. Aro tahan la director bi ekdom humble manu ekta ase. Etu request kuribo mon jaise etu la video la through pora. Please etu video ke share kuribi aro channel notun thakile apni khan subscribe kuribi koina request kuri ase.